días, una llovizna parece que podría estar aguando los aires de fiesta que han reinado aquí en esta instalación política, donde se espera estén llegando ya en unos 15 a 20 minutos el precandidato a la alcaldía de San Juan por el PNP, Leo Díaz. Nos dicen que podría estar llegando entre 5:30 a 5:45 de la tarde. Fue lo que nos comentaron hace poco. En la tarima continúan proyectando los resultados de la primaria, que colocan con un 51.2% el favor para Ricardo Rosselló y un 48%.